Манай Буряад орондо, Шэбэртын нютагта, Шэбэртын дасанда, дасан соо энэ үүдэн сүмэ хэрэг толгой баригдажа байна. Иимэ үүдэн сүмэ ондоо тээ үгы. Дэлхэй дээрэшье үгы. Бурхан багшын түрэһэн газарһаа, Бурхан багшын Батагаая бурхан болоһон газарһаа, дээшээ нирван ошоһон газарһаа, Кушинагаарһаа. Тиихэ мэтэ шулуунууд эндэ ерэжэ баһа оронхой. Манай Буряад ороной зон ерээд үүдэн сүмэдөө мүргэхэдөө, тэрээр ябаһандал адли байха. Эндэ Бурхан баабайн шүтээн эндэ байха. Захаамин хаан Баатар хаанда ошожо, шүтээниинь хуу байха. Тиихэ мэтэ дууһан Янжамын гэжэ эндэ шүтээн бии. Чилсаанай Буурал баабай, Кяхтын, Баргажанай гээд лэ олон газарһаа буряадай юумэндэ эндэ үүдэн сүмэдөө ерээд мүргөөд ошоходоо, бүхы юумэн одоо хүсэтэйгөөр, хэрэгынь бүтээгдэхэ, харгыниинь тайлдаха, вот тиимэ юумэн боложо байна.